People Next Door on PÖFFi eriprogramm, mida me organiseerime koostöös vähemusrahvuste noortekojaga. Meil on plaanis näidata 12 filmi ja me tutvustame 10 erinevat rahvuskultuuri Eestis. Eesti elanikkonnast 30% moodustavad teiste rahvuste esindajad. Ja nendeks ei ole mitte ainult soomlased või venelased, ukrainlased, vaid paljude teiste rahvaste esindajad. Ja me tahame kindlasti selle festivaliga tutvustada ka palju eksootilisemaid kultuure. Samuti filmidele lisaks on meil kavas avada fotonäitus, mis tutvustab erinevate rahvuste kultuure. Ja selle näituse me avame Artises 25. novembril. Nii et kõik on oodatud seda tulla vaatama.